Jangmai, hua Akashvani Kohima, tau ji gega in ngau sai wudu yoku sanjang lam nan kangda. Tona pengalang wenyu, e nasan monyu. Shangla konyu ngalang pai ho digu haudida. Prime Minister Narendra Modi, 10 year sambau bu hanai sogarai India ho kaunyu daga economy pantotok habu yang bu sambau bu sadi labu ngek jagia do laugai. Congress lamlebo Rahul Gandhi, Manipur nok yoto oyo laman apyuan sangmai oba jila baila tangdo longla laugai hoba Naga Students Federation e sorkar do Dimapur District Inner Line Permit Regime mangdo sungai la pegai. Shanga shak pengalang bai kampu haudida. Prime Minister Narendra Modi 10 year sambau bua sorkarai India ho kaunyu daga economy pantotok habu yang bu sambau bua sadi labu ngek jagia do laugai. India matli pandau nyana Moscow, Russia ngailowa Modi tat India tikan bu pandau kamtan o pandau tik apo auda do laugai. Hawai bu sorkar kangan ho bo sambau bu ji sau bua pandau kaman gu lauda do hawai laugai. Prime Minister Modi laugai hawai ho, hodo ayan samli au giku oba samli pande gu nongaila hawai bu teja tebulam bu gi do laugai. Hawai India tat model digital transaction hanga aibo mayan hauda do laugai oba im yang pandau social sector sekbaya tik apo kaunyu dak jayubu yo ligu hauda do janyugai. Modi po an komanga kaunye habu yang bu haban kaunyu dak ho pangsi jung pandawai aibo mang pangyu da do laugai hawai laugai ladang nok yo shong kaunyu dak lulu ga India do saman jaula lauda hawanai yuan India jayu da do jagan bu janyugai. Prime Minister e India jayu bu ho infrastructure ong aying pausi kai kaunye kabu nok yo im yang oba madau tanai bu social mai bu oba lulula kibu jongsak janggu jayu bu inggai do janyugai. Modi India habu yang bu hau bu ho kaunyu dak pandau yua hambu nguli je do bu do atla bu do laugai. Hawai ataku laugai ladang India sangmai lamsha oba ngosong shanga chuwida kai jine kaunyu dak pandau dikuda do ngidigai. Prime Minister e lau bu global economy jingbu mimbua India bu tuibu pechen andik ngawa loan gi oba lolabu jisi baya hodo ayan angula tikai do laugai. Congress lamlebo Rahul Gandhi Manipur nok yau pandau do oyu laman apyuan sangmai oba jibu paibu shanga tangdo longla ngagai. Hau laman len longan kibu kibe mayo bu konsaka yo bu relief camps luluwa kibu state komang kabu do pian jola haugai. Ngalong sumu machang la lanku Gandhi lau bu hau Manipur do saman jola hau bu ho political hang aying si tungai la aying lau si kai konsaka kibu jaman shong do ui sanau oba mau lau la hau bu do lankai. Hawai tik bu sagu state komang kabu konsa onan laman len shanga pandai gu shu jamla hau jamla bu do manglam ngai laugai. Gandhi Manipur Governor Sushri Anusuiya Uikey ngagai oba Manipur konsak shanga chui lau yu kigai. Naga Students Federation e sorkar do Dimapur District Inner Line Permit Regime mangdo sungai gula pegai. Chief Minister do saidu gubua NSF e lau bu Dimapur District ILP Regime mangdo kukti buga tan ku tangka bu machong mangdam lot lotla suan yen apta apta. Hawai lau bu Dimapur ho nyubam bobam lulei bu shansing yong gai angi bu oba agi bu che pando sawyuan ki bu tu ho Nagaland kabu nok yong shanga ong aying lau sike North Eastern Hills yuan konsaka lota do laugai. NSF e sorkar do Dimapur Railway Station, Dimapur Airport oba state komang kabu sachang si lochang pandawa ILP monitoring cells ipula laugai oba ILP regime ko district headquarters pandawa kangku seku ngagam jungai jung auchan do laugai. Student body gai Nagaland a kibu oba hodo ayan kibu pandau matli pandau lai state do lotla ILP ko kamda do ngidila sangdi do dila ngiklat bu kulabu do janyugai. NSF e Nagaland Staff Selection Board e Grade 3 post lungdi bu laga tamai laubua sorkar do atako government department luluwa backdoor appointment kaman kibu pandau shujam la laugai. NSF e atako sorkar do backdoor appointment hangko pandau mauden apla laugai oba tikbu sagu recruitment protocol long lungdi gula nya laugai. Habu ngalang shong Akashvani Kohima ka hautu kuda, chatebu ngalang news bulletin, News on Air app, oba YouTube channel AIR News Kohima ka hantik ngaila tikai. Patkai Christian College Autonomous, Nagaland na Shangbabu College, Strengthening Components of Star College Program a, Department of Biotechnology, Ministry of Science oba Technology, Government of India mangdo dotla bianagai. Department of Biotechnology, Star College Scheme, Science wisi do oba undergraduate level shanga training gula, hoba tambu hayap jingdila oba experimental kamdan kaman digo haula shanga kangkugai. Subdivisional Planning hoba Development Board Pantiri, SDPDB, Wegu lebu meeting hambu iban kibu Summer House cum Guest House Bhandari legai. MLA hobai Chairman SDPTB Bhandari Acham Bimo ki kone hambu lobak shong tongnyang go tiksimina lodan kibu Urban Local Body election hoba han hian kibu councillor tan bandodo oling go sungat kai. Subdivision manga kibu sorkar bu lei weshang jam shanga chu lauyua ki kone lei weshang jam je ko result mai bu along longa lulei lambua ka kai do laukai oba mo konsa ona albu do u chine aibo sangan gila lanau kai. Sachang bawai kai government officer shong pando do nokyo ku hapu haula hoba kamtan pando kaman ku haula shanga lobu fan pando songlan manglanai chungai la tungai kai. Nagaland Board of School Education, NBSE, wesi do, wedo she dan do, Youth Parliament Competition a pejana lela laukai. NBSE ni dibu, Ministry of Education, Department of School Education hoba Literacy, Ministry of Parliamentary Affairs e, wedo she shong do, Youth Parliament Competition a yola ngakai. Hoibu kongyu nyekcheu oba mangsang ko democracy bi li nge dila, songsi do hap dila, taman jeu bu chingyu dila, mangsang te jeu ching dila oba parliament kamtan lai kamchung hauda kabu pando nge dila shanga ki do laukai. NBSE nge dibu institution web portal a registration kamla oba competition hang lai haula kabu pando National Youth Parliament Scheme portal manga haplabu oba kai aying si kai nyps.mpa.gov.in do atan kai tiklabu do lan kai. Ngalang shong dongku kongyu ngalang bai han nop maida. Prime Minister Narendra Modi, tenure sambo bu hanai sokare India ho, kauni daga pando do chongbo economy, yangbo edi labu shanga bu mangsang ki do laukai. Congress lamlebo Rahul Gandhi Manipur nokyo do, oyu laman apyan sangmai oba chila phaila tangdo longla laukai oba Naga Students Federation e sokar do, Dimapur District Inner Line Permit Regime mangdo sungai la pegai. Atako chisi jala butit labu.